Hasteni kami amchai rogo belai no tuini bial ungi tong maikha. Shatung tungmani jora faya shikangno tuini bial nukjak tongkha sabrum amchai rogo. Sabrum Bkhasteni rupai chora blok bai khobjak Bishnupur, Bakmara, Magrum, Purbo Sabrum tei kwbang kisa ADC amchai rogo bo haino tuini bial nukjak tongo. Magrum ADC amchaini kusum ruwaja parani lukurokni tuiman thokmani thai hinke Magrum chorao simino kusum ruwaja parani SB school ni chamung nungmungni bagui o Magrum chorani tuino samungo phunangjago. Amchaini lukurok tabuk oroni hafang bodolni ojama rokno kisabo puitu chaliya aboni bagui borok belai no kosto o kalaijak. Rupaitchori block by khobjak Magrum ADC amchai Bangladesh ni gesha kami sabrum amchai ni chibrui ni simi 5 kilometer hakchalo Bharat haktor ni Bangladesh ni ari bai kringjak o kami Shalkaduk shikang o kami belai no bolong tongmani yagra yakshi bolong tai hapung hatai rok bai kringjak hatai shubai bolong rok hogoi aro jorao mai ti jorao mukhiting rok kaioi nukhunok choliui tongo O ADC amchaini chikonsa kami hinke bondai bari. O bondai bari o boro rok tongo hatai sakao kaisa nukhung kaisa hatayo nok tangui tongo. Oboni bagui joto nukhungono lama tui te current langnani bejalango. Oboni yagolo fano Magrumo kuthuk tuinok achugrina naimani. Fia batuini lama manliya ha tolao pathor tongmani bagui drilling bo khlai manliya. O amchayo tuirokni shapni bagui salkaduk sikang CPIM hapang 2016 isini 2017 bisio Bondai parao tei Budhi parao kaini innovative water plant sanamjakha o plant ni 2 km hakchalo Magrum chorani simi tui phaijago innovative water plant aroni simi pipe baithe noknogo tuiri jakha CPIM hapang tongphuro sanamjakmani Bondai barini o project thanai taltham sakang no fiok rejago Tei Budhi parani project hinke fiokjakhono tabu kholobui tonijak aboni bagui pipeline ni bising tei sogui angui tongkha CPIM hafang bai sanamjak o tuino kahamke salokmaina angui tongkha tabukni hafang aboni bagui o amchayo tabuk belai no tuini bial angui tongkha ট্যাঙ্কি আসলো ট্যাঙ্কি এখনো 3-4 মাস চলে জল ছাড়ে না বলে নষ্ট হয়ে কইয়া এই আমরা তো ইয়ের কোয়ান্ট খাওয়া লাগে